Куоска уонна кутуйах Былыр биир алааска, биир балаҕаҥҥа куоска уонна кутуйах олорбуттара үһү. Сайынын иккиэн сир астаан, балыктаан, оттон күһүнүн балаҕаннарын тымныы буолбатын диэн, буорунан сыбаан, кыыдааннаах кыһын устата уокка оттор мастарын бэлэмнээн, тугу булбуттарын тэҥинэн үллэстэн, иллээхтик быр-баччы олорбуттар. Үлэлээтэххэ күн-дьыл биллибэккэ ааһар, эйэлээхтик олордоххо олох барахсан кэрэтийэн иһэр. Оттон ыалдьыбат сүппэт буоллахха, бул да, ас да баар буолар. Куоска уонна кутуйах кыһалҕаны билбэтэхтэр. Кинилэр олорор алаастара уһулуччу үтүө айылҕалаах сир эбит. Сарсыарданы көрсө күн чаҕылхай сардаҥалара тииттэр төбөлөрүгэр сандаарыйан түһэр. Оччоҕо иккиэн сымнаҕас күөх окко сытан сыламныыллар, Чыычаахтар күн тахсыбытын уруйдуур-айхаллыыр ырыаларыттан санаалыын маанньыйаллар, нухарыйан ылаллар. Куоскалаах кутуйах уҥуохтарынан тэҥ, киһилии кэпсэтэр, толкуйдуур эбиттэр. Куоска булугас, сытыы өйдөөх буолан уонна хорсун буолан, үксүгэр соҕотоҕун бултуу барар. Кутуйах буоллаҕына, тэҥнээҕин билбэтэх кыраһыабай дьүһүннээх, хап-хара чоҕулуспут харахтара көрбүтү эрэ абылыыр, бэйэтигэр тардар мичээр уоттардаах эбит. Кини өссө уус тарбахтаах, асчыт киэнэ мааныта, бэрт кыра да бурдуктан мип-минньигэс хааһыны, алаадьыны астаан баран бэйэтэ аһаабакка эрэ куоска хаһан бултаан кэлэрин күүтэн олорор идэлээҕэ үһү. Балаҕаннарын иһиттэн түннүгүнэн көрдөххө, алаас илин баһынан ыллык суол тыргыллар. Бу куоска кэлэр-барар суола. Оттон соҕуруу диэки көрдөххө улахан күөл баар. Киэһээтин күн киирбитин кэннэ сөтүөлүүр олус үчүгэй. Уу сып-сылаас буолар, уу иһиттэн тахсыаххын баҕарбаххын. Эбиитин күөл түгэҕэ кумах буолан сыыйа дириҥиир, моонньугар диэри ууга көҥүл киириэххэ сөп. Ол иһин сорох киэһээлэргэ кутуйах, тэһийбэккэ соҕотоҕун сөтүөлүү киирээччи, адьас ыраахха диэри умсан ылар, уу иһиттэн төбөтүн быктаран, салгыны тыҥатыгар толору эҕирийээт эмиэ умсар. Сылайдаҕына тиэрэ сытан харбыыр, уу таммахтарын ыһан бырдааттыыр. Биирдэ куоска сыһыыттан бэйэтинээҕэр улахан дьэдьэни булан аҕалбыт. Иккиэн улаханнык үөрбүттэр, кутуйах сонно ырыа айан ыллаабыт: «Дьикти дьэдьэн дыргыл сыта дьиэбит иһин тунуй тупсар». Дьэдьэннэрин Саҥа дьылга сиэх буолан сүбэлэспиттэр, буорту буолбатын диэн умуһахха уурбуттар. Кутуйах куоскаҕа эппит: «Барыанньа буһарыам, ордугун аска кутуом. Эн биһиэхэ элбэх буолуо, кыайан сиэхпит суоҕа, онон доҕотторбутун ыҥырыахпыт. Чэ сөп, кими ыҥыраргын бэйэҥ билээр». Урукку да өттүгэр куоска ыаҕайаны толору үргэн аҕалбыт дьэдьэнин саҥалаан туран кутуйахха амсатара. Кини «Эн сиэ, мин бултуу сылдьан айахпар амсайабын» диирин кутуйах өйдөөн кэлбит. Хайдах гынан адьас биллибэт гына ити дьэдьэнтэн сиэбит киһи дии санаа кинини үүйэ-хаайа туппут. От ыйын өҥүрүк куйааһа сытыылаан турдаҕына, биир сарсыарда кутуйах умуһахха киирбит уонна дьэдьэни нэһиилэ охторон, түгэҕин хабыллар хаба ортотунан ньуосканан оҥо хайан сиэбит. Онтон ыла кутуйах куоска бултуу бардар эрэ дьэдьэнин кыра-кыралаан сиир идэлэммит. Сир аһын минньигэс сүмэһиниттэн иэдэстэрэ тэтэрбит кыраһыабай дьүһүнэ мичээр аргыстаммыт. Туох барыта бүтэр аналлаах, кутуйах 5 ыйы быһа сиэбэ дьэдьэниттэн хаҕа эрэ хаалбыт. Куоска барахсан умуһахха киирэ сылдьан ону өйдөөн көрбөтөх. Тымныы туманынан өрүкүйэр ахсынньы ый бүтэһик хонуга тиийэн кэлбит. Куоска сарсыарда эрдэ туран, маһын киллэрэн, оһоҕун тигинэччи оттубут. Кураанах хардаҕас күлэ-үөрэ сыһыгыраччы умайбыт. Кини кутуйах уһугуннаҕына барыанньа буһарыа, ас астыа, оттон мин онуоха диэри доҕотторбун куобахтаах кырынааһы ыҥыртаан кэлииһикпин дии санаат, туут хайыһарын анньынан доҕотторугар барбыт. Кини тахсаатын кытта кутуйах, суорҕанын кир хаһыйаат, ойон турбут уонна дьэдьэни уоран сиэбит саатыттан күрүүргэ санаммыт. Эппит тылы толорбот буолуу, сымыйалааһын куһаҕанын, оҕолоор, бэйэҕит бэркэ билэҕит. Кутуйах иҥсэлээҕин ааһан, кыһыл тылынан барыанньа буһарыах, дьэдьэннээх ас астыах буолан, сымыйанан эрэннэрбит буруйугар хорооҥҥо хорҕойор, ыал аһын уоран кэбийэр куһаҕаннаах кэмэлдьилээх, сытыы уһун тиистэрдээх, Түүнүн эрэ саһан сыбдыгылдьыйар, куттаммыттыы мээнэнэн көрбүт сүүрэлэс, төгүрүк харахтаах, дьиҥнээх кутуйахха кубулуйбут. Онтон ыла куоска ааспыт олоҕун кыһыытыттан-абатыттан дьоҥҥо курдьугунаан, олоҥхолоон кэпсиир, кутуйаҕы тутан сиир тыаһа суох сыбдыйан хаамар, түүнүн уоттанар харахтаах буолбута үһү.